Ya'ahowu. Salam sejahtera bagi kita semua, Bapak, Ibu, Saudara, juga bagi anak-anak sekalian yang terkasih di dalam Tuhan kita, Yesus Kristus. Berdasarkan arahan pemerintah pusat dan daerah, imbauan Persekutuan Gereja-Gereja di Indonesia atau PGI, serta surat BPHMS BNKP tentang ibadah Minggu di rumah, Resor 43 BNKP yang terdiri dari 16 jemaat dan lima pos pelayanan di wilayah Medan, Deli Serdang, Binjai, dan Banda Aceh telah memutuskan pengalihan tempat beribadah dalam pelaksanaan kebaktian Minggu bukan di gedung gereja, namun di rumah masing-masing warga jemaat. Perlu kita pahami bersama bahwa ibadah online ini dilakukan bukan karena ketakutan atau kepanikan, atau karena ikut-ikutan, namun sebagai bentuk tanggung jawab gereja sebagai pembawa damai sejahtera di tengah-tengah dunia. Ibadah ini dibuat untuk memastikan berjalannya tugas dan panggilan gereja melayani dan bersekutu dalam konteks yang sedang terjadi. Kita melakukannya untuk ibadah tanggal 29 Maret dan tanggal 5 April tahun 2020. Namun kita masih akan menantikan info selanjutnya, melihat perkembangan yang ada di negara kita. Negara kita Indonesia tercinta ini sedang bergumul berupaya keras menangkal, mencegah dan memutus mata rantai penyebaran coronavirus atau COVID-19. Untuk itu, tindakan social distancing dan menghindari keramaian menjadi cara kita untuk belajar, bekerja, dan beribadah di rumah masing-masing. Gereja ikut hadir mendukung upaya pemerintah dalam program aktivitas pelayanan, sehingga beragam kegiatan ditiadakan sementara waktu atau dialihkan ke rumah masing-masing warga jemaat. Gereja secara moral bertanggung jawab untuk tidak menambah beban rumah sakit dengan pasien-pasien yang baru. Juga menghilangkan sementara waktu kegiatan-kegiatan pengumpulan massa yang menjadi ruang penyebaran COVID-19. Oleh karena itu, Badan Pekerja Majelis Resor 43 BNKP sangat berharap warga jemaat sungguh-sungguh memahami dan mematuhi anjuran yang diberikan oleh pemerintah tentang social distancing. Marilah beraktivitas di rumah, menghindari keramaian atau tempat di mana orang banyak berkumpul. Terlebih, tidak perlu mencari dan pergi ke tempat-tempat ibadah yang masih menyelenggarakan ibadah di gedung gereja. Sebab pengalihan sementara lokasi ibadah ini adalah untuk menghentikan penyebaran COVID-19. Inilah saatnya kita merasakan persekutuan di rumah masing-masing, merasakan anugerah Allah yang mungkin selama ini belum kita alami dalam situasi sebelumnya, di mana melimpahnya waktu berinteraksi, berkisah, menopang, dan memberkati antara seisi rumah. Kita bersama mendoakan pemerintah pusat maupun daerah, aparat dan pihak-pihak terkait, terutama pejuang kemanusiaan di garis terdepan, para dokter, perawat, dan petugas medis, agar situasi terakhir ini dapat segera diselesaikan, ditangani, dan kita bisa kembali beribadah di gedung gereja bersama-sama dengan saudara-saudara seiman kita. Agar ibadah ini bisa dihayati dengan baik, mari kita mengikuti ibadah online ini dengan sikap beribadah, bukan seperti menonton tayangan TV atau film. Upayakanlah beribadah bersama dengan anggota keluarga di rumah. Dalam ibadah ini, kita juga akan mengumpulkan persembahan seperti biasanya. Umat dapat memberikan persembahan dengan menaruhnya di dalam sebuah wadah atau amplop dan mengumpulkannya dari minggu ke minggu untuk diserahkan saat kita kembali berkebaktian Minggu di gedung gereja atau mengirimkannya lewat rekening bank masing-masing jemaat. Demikianlah pengantar ini kami sampaikan. Atas perhatian, kami ucapkan terima kasih. Mafuli ma'owai ita fefu. Ya'ahowu. Ya'ahowu. Ya'ami banua Niha. ni'omasi'ö Zo'aya ita Yesu Keriso, no tarugi migu wanörö tödö famakao Yesu ma'ökhö, ma'owai ami, ya'ahowu. Ya fao-fao khömi Lowalangi. Da tahonogö dödöda wangondrasi Yehowa, da ta'erönusi tödöda wamakao si no itaögö So'aya ya'ita Yesu Keriso. Manunö ita moroi ba Buku Sinunö numero 16, Nisuno Lowalangida Sahakhö Tödö, ayati 1. Da tahonogö dödöda ba wariawösa, ba ba wahasambua khö Lowalangi, muzizio sato. No owulo ita ba da'e, ba döi Lowalangi Ama, ba ba döi Nono-Nia Yesu Keriso, ba ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Fangorifida ha ba döi Yehowa, si no muböi banua si yaŵa awö danö. Ya omuso dödömi awö Yeruzalema, ba mi'aiki-iki ba khöra andrö ya'ami fefu, somasi ya'ia. Ya owua-wua dödömi awöra, ya'ami fefu, sabu tödö ba khöra. Omuso dödögu me lamane khögu, "Möi ita ba gosali Yehowa andrö." Haleluya. Mangandrö ita. He Yesu Keriso So'aya ya'aga, ya'ugö wa'auri ba fangatulöma khö Lowalangi. Masuno döimö ba ma'andrö saohagölö halöŵö si no ö'ohalöŵögöigö So'aya ya'aga, Yesu Keriso, ba wangorifi ya'aga. Böi röiga fa'omasimö, tehegö khöma Geheha Ni'amoni'ö, wangiagö tödöma, ena'ö lö mamalö ifasugi ba dödöma ndra'ugö si no tefakao ba mate börö ndra'aga. Sindruhundruhu wamafalalini gera'erama, ba ngawalö horö ba olalöŵama. Ya masöndra gurakhama ba mbua lau fangefa horöma. Ba fahaö ndra'aga ena'ö lö mamalö masuno ndra'ugö ba ma'andrö saohagölö khöu. Ba lö faröi ndra'aga wolo'ö ya'ugö irugi wa'amate, me sauri ndra'ugö, ba me si fao khö Nama ba wamatörö awö Geheha Ni'amoni'ö. Yaduhu mudadao sato. Tafuli manunö ita moroi ba Buku Sinunö numero 304, He Tödögu Suno-suno, ayati 1. Da tafondrondrongo li Lowalangi, tehalö moroi ba zura Zefania faza 2, ngawua si 1 irugi zi 3, imane taroma li Lowalangi. Mi'ide'ide'ö ami, ba tou manö miagö ya'ami banua si lö fa'aila. Fatua tenga na amaedola ndrami wakhe ami, si hombo ba nangi, fatua lö'ö na itörö ami alitö wönu Yehowa andrö, fatua lö ikhamö ami baŵa wönu Yehowa. Mi'alui Yehowa ya'ami fefu si lö fayaŵasa ba danö, ya'ami solosa tulö andrö khönia. Fa'atulö dödö mifa'ua, ba fa lö fayaŵa mi'alui. Ma'atö te'orifi ami na baŵa wönu Yehowa andrö. Si manö daroma li Lowalangi, da tatema'ö fao zinunö sumange la'ohe khöu. Ya'ami ira talifusö, na taŵa'ö lö horöda ba talimo ita, ba sindruhu lö'ö ba dödöda. Na ta'ombakha'ö horöda, ba lö falö ia, ba no satulö ia. Fa i'efa'ö khöda horö andrö, ihaogö ita awena wa iheta fefu si lö atulö. Andrö da möi ita föna Lowalangi si fao fangidegide'ö ba wangombakha horöda. Sumindo ita fefu. Mangandrö ita. He Lowalangi Ama sebua fa'omasi, möiga tanö fönau ya'aga niha sebua horö andre, ba wangombakha horöma, ba ba wangandrö aefa horö andrö. Asese mamusi dödö Zo'aya ba wehedema, ba ni'era'erama, ba ba wolauma si lö atulö. Lö ni'oigöma tödöma, fa'abölöma ba era'erama ba wangomasi'ö ya'ugö. Ba lö göi ni'omasi'öma awöma niha, töra-töra si numana, ba si lö fa'abölö, si mane fangomasi'öma ya'aga samösa. Asese olifu ndra'aga wangandrö saohagölö buala Zo'aya khöu, ba alio sibai atage ndra'aga ba mukökökökö. Asese lö ba dödöma howuhowumö, ba matibo'ö ginötöma si no bualamö ba ngawalö zi lö guna. Iada'e möiga khöu ba wa'omasimö, ba ma'andrö wangefa ba horöma andrö fefu. Ba fofa'abölö ndra'aga ba wondröi fefu ngawalö si lö sökhi andrö, börö Zo'aya ya'aga Yesu Keriso. Yaduhu. Mangandrö ba dödö zamösana föna Lowalangi, 1 irugi 2 menit, tebe ginötö. Hakhösi dödöu khöma Ama, ba be'e aefa khöma horöma andrö ma'afefu. Yaduhu, manunö ita buku sinunö 215, ba lö tebulö ba te'ala. Turia wangefa horö, si manö sa wa'omasi Lowalangi nösi gulidanö, no ibe'e Nono-Nia andrö si ha sambua, ena'ö lö tekiko dozi samati khö-Nia, ena'ö so khöra wa'auri si lö aetu, lakhömi khö Lowalangi si yaŵa. Mudadao sato. Da tafondrondrongo daroma li Lowalangi, tehalö moroi ba zura Luka faza 11, ngawua si 37 irugi si 44, imane taroma li Lowalangi. Ba me fahuhuo ia, ba i'andrö khönia Farizai'o samösa, ena'ö möi ia manga ahulö khönia. Ba möi ia yomo manga. Ba ahölihöli dödö Warizai'o andrö me i'ila lö ihönagö mubalö Yesu me awena manga. Ba imane khönia So'aya, "Ya'ami Farizai'o ma'ökhö, mihaogö gero mako ba ero wiga, ba tanö bakha khömi, ba oi afönu nirabu awö wa lö sökhi. He si lö tödö, tenga ha samösa zamazökhi ya'ia, he tanö baero ba he tanö bakha. Mibe'e manö ame'ela ba zi numana zi so yaŵa, ba hiza, a oi sa'ae sökhi khömi. Ba alai ami Farizai'o andrö, me mibe'e zambua ni'ofulu, löga ba höwa, awö ngawalö gule-gule fefu, ba lö ba dödömi huku ba fa'omasi Lowalangi andrö. Ni'o'ö ena'ö zi sambalö, ba tenga göi ni'ositengagö zi sambalö. Alai ami Farizai'o, me no omasi ami tanö föna so ami ba zekola, ba la'owai ami ba kade. Alai ami, me hulö lewatö si no oroma ami, latörö niha, ba lö la'ila." Ya'ahowu zamondrondrongo taroma li Lowalangi ba same'e ba dödö. Ya'ahowu. Iada'e nitebe'e khöda ginötö ba wolohe fasömbata khö Lowalangi, ta'osamuzaigö wame'e fasömbata si föföna, ba si manö göi zi mendrua awö zi mendrölu ba fasömbata untuk panitia PHBG tahun 2020. Ba si föföna ua da tafondrondrongo li Lowalangi me imane, "Ba da'ö niŵa'ögu, na so zangatalisi tanömö, ba lö oya-oya ibasi. Ba na so zi lö alimagö tanömö, ba oya göi ibasi dania. Ba balazi dödö zamösana, böi abu dödö ba tenga niforege, si no aoha gölö fame'e, da'ö sa zomasi Lowalangi." Manunö ita moroi ba Buku Sinunö numero 261, Ya'e Sumange. ita moroi ba Buku Zinunö numero 655, si sökhi li Yesu So'aya. Dödöda fefu. Ya irorogö dödömi awö gera'erami fa'ohahau dödö andrö khö Lowalangi, sabölö moroi ba gera'era niha fefu ba khö Keriso Yesu, mangandrö. Lö mamalö ndra'aga ba wa'omuso dödö Ama ba zorugo, ma'andrö saohagölö khöu ba ebua dödö fa'omasimö awö howuhowumö zi no falukha ya'aga banuamö. He si so ba nahia wangandrö andre khöu, ba he göi si so ba nomo misa. He Ama ba zorugo, madönadöna wa so khöma ba gotaluama zamösana ndra'aga iada'e. Ba ya'e ndra'aga omasi, ba edöna ndra'aga mafondrondrongo daroma limö. Ma'andrö khöu Ama, ya Eheha Ni'amoni'ö sanolo sabölö andrö. Ya da'ö zamokairö dödöma awö gera'erama ba samofa'atuatua ya'aga. Irege taroma limö sedöna marongo ba sedöna mangerenusi ba si ma'ökhö andre. Sindruhu tobali howuhowu ia khöma fangabölöma ba fangorifi nosoma. Madönadöna göi Ama fefu göi halöŵö sogömigömi sedöna momba'agö taroma limö andre, ba ma'andrö da'e ba döi Yesu, ena'ö ötenaŵa ö'efa'ö ndra'aga So'aya, da ma'andrö khöu khöma wa'ahono dödö, irege falukha ndra'aga howuhowu moroi ba daroma limö andre. Ya'e ndra'aga omasi ndra'aga mafondrondrongo daroma limö. Ba döi So'ayaga Yesu Keriso no mangandrö mangalulu dödöma khöu. Yaduhu. Taroma li Lowalangi si tobali börö luo khöda ba zi ma'ökhö andre Minggu, tanggal 29 ba wasi tölu 2020. Tehalö moroi ba zura 2 Fetero faza si 1, ngawua si 1 irugi zi 9. 2 Petrus pasal 1 ayat 1 sampai dengan ayatnya yang ke-9. Da ubaso ia khöda ba li Indonesia, ba da tafaogö dödöda ba wamondrondrongo ya'ia, imane ba da'ö. Dari Simon Petrus, hamba dan rasul Yesus Kristus, kepada mereka yang bersama-sama dengan kami memperoleh iman oleh karena keadilan Allah dan Juru Selamat kita, Yesus Kristus. Kasih karunia dan damai sejahtera melimpahi kamu oleh pengenalan akan Allah dan akan Yesus, Tuhan kita. Karena kuasa ilahi-Nya telah menganugerahkan kepada kita segala sesuatu yang berguna untuk hidup yang saleh, oleh pengenalan kita akan Dia yang telah memanggil kita oleh kuasa-Nya yang mulia dan ajaib. Dengan jalan itu, Ia telah menganugerahkan kepada kita janji-janji yang berharga dan yang sangat besar, supaya olehnya kamu boleh mengambil bagian dalam kodrat ilahi dan luput dari hawa nafsu duniawi yang membinasakan dunia. Justru karena itu, kamu harus dengan sungguh-sungguh berusaha untuk menambahkan kepada imanmu kebajikan, dan kepada kebajikan pengetahuan, dan kepada pengetahuan penguasaan diri, kepada penguasaan diri ketekunan, dan kepada ketekunan kesalehan, dan kepada kesalehan kasih akan saudara-saudara, dan kepada kasih akan saudara-saudara, kasih akan semua orang. Sebab apabila semuanya itu ada padamu dengan berlimpah-limpah, kamu akan dibuatnya menjadi giat dan berhasil dalam pengenalanmu akan Yesus Kristus, Tuhan kita. Tetapi barang siapa tidak memiliki semuanya itu, ia menjadi buta dan picik, karena ia lupa bahwa dosa-dosanya yang dahulu telah dihapuskan. Irugi da'ö wombaso khöda taroma li Lowalangi. Si oföna owai ndra ama ina, he si so ba gosali andre, ba he si so ba nomo misa, owai ami ba döi Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Ya'ahowu. Salom. Lö mamalö tasuno ba ta'andrö saohagölö wa'omasi Lowalangi zi no Ifalukha'ö ya'ita zamösana. Irege ba zi ma'ökhö andre no Ibe'e khöda zui ngaluo awö ginötö si sökhi. Irege tola tefarangogö khöda daroma li Lowalangi. Heŵa'ae, na ba zi ma'ökhö andre tafalua ibadah ba nomoda zamösana ita. Ba lö mamalö satö wa'omasi Lowalangi, awö tola tamane, taŵa'ö ba dödöda Ebenhaezer dalam bahasa Indonesia, Tuhan telah menolong kita hingga saat ini. Tara-tara ba daroma li Lowalangi si no tebaso khöda ba zi ma'ökhö andre, ta'ila ba tebotokhi ba dödöda, si oföna sibai, ta'ila moroi ba zura nibasoda andre, ba zi no ifa'ema Fetero andre, ba sökhi aboto ba dödöda ha wa tola ifaehagö ifa'ema zurania andre Fetero. Surat-surat Petrus ini dilatarbelakangi oleh penderitaan orang-orang percaya atau orang-orang pendatang yang sering disebut dengan diaspora, yang tersebar di Pontus, Galatia, Kapadokia, Asia Kecil, dan Bitinia. Oleh karena pembantaian yang terjadi di Yerusalem dan sekitarnya. Nuansa penderitaan itu sudah diuraikan dalam 1 Petrus lebih mendetail. Orang Kristen pada masa itu banyak mengalami keputusasaan, putus pengharapan menghadapi penderitaan akibat ulah penguasa Romawi dan orang-orang Israel beragama Yudaisme pada saat itu. Keputusasaan itu ditimbulkan karena mereka melihat dengan nyata-nyata banyaknya saudara-saudara Kristen atau orang percaya yang dibunuh pada saat itu tanpa kesalahan apa pun. Malahan di antara persekutuan Kristen, ada pula anggota-anggota yang berbalik meninggalkan pengakuan imannya kepada Yesus Kristus, dan kehidupan mereka jauh lebih jahat daripada sebelumnya. Oleh karena penderitaan yang mereka alami tersebut, Petrus menguatkan dan meneguhkan iman percaya mereka. Kasih karunia dan damai sejahtera melimpahi kamu oleh pengenalan akan Allah dan akan Yesus Tuhan kita. Karena kuasa ilahinya telah menganugerahkan kepada kita segala sesuatu yang berguna untuk hidup yang saleh oleh pengenalan kita akan Dia yang telah memanggil kita oleh kuasa-Nya yang mulia dan ajaib. Dengan jalan itu, Ia telah menganugerahkan kepada kita janji-janji yang berharga dan yang sangat besar, supaya olehnya kita boleh mengambil bagian dalam kodrat ilahi dan luput dari hawa nafsu duniawi yang membinasakan dunia. Kedua, Petrus juga mengharapkan mereka untuk harus dengan sungguh-sungguh berusaha untuk menambahkan kepada iman mereka, baik itu kebajikan, pengetahuan, penguasaan diri, ketekunan dan kesalehan, kasih akan saudara-saudara, dan kasih akan semua orang. Sebab apabila semuanya itu ada pada mereka dengan berlimpah-limpah, maka mereka akan dibuatnya menjadi giat dan berhasil dalam pengenalan akan Yesus Kristus, Tuhan kita. Oleh karena Petrus mengetahui sungut-sungut mereka pada saat itu, Rasul Petrus menuliskan, Tuhan tidak lalai menepati janji-Nya, Sekalipun ada orang yang menganggapnya sebagai kelalaian, tetapi Ia sabar terhadap kamu karena Ia menghendaki supaya jangan ada yang binasa, melainkan supaya semua orang berbalik dan bertobat. Ini kita dapat bandingkan dalam 1 Petrus pasal 3 ayat 9, demikian juga yang tertulis dalam Roma pasal 2 ayat 4. Maukah engkau menganggap suci kekayaan kemurahan-Nya, kesabaran-Nya, dan kelapangan hati-Nya? Tidakkah engkau tahu bahwa maksud kemurahan Allah ialah menuntun setiap orang kepada pertobatan? Bukannya Allah lupa menghukum, melainkan Dia memberikan waktu kelonggaran agar orang berdosa bertobat, meninggalkan dosanya, dan diselamatkan oleh Dia. Inilah maksud dan tujuan Allah untuk membimbing semua orang ke dalam keselamatan, sama seperti dikatakan oleh Yesus Kristus, "Aku tidak menghendaki seorang pun binasa." Dari nats tersebut di atas, Bapak Ibu dan saudara-saudara yang saya kasihi dalam kasih Kristus Yesus, kita sebagai orang percaya yang saat ini juga yang tak ada ubahnya seperti orang-orang, seperti pendatang tadi yang sedang mengalami berbagai tantangan. Demikian juga halnya kita saat ini yang sedang mengalami tantangan yang menurut kita mungkin tak ada ujungnya. Pertama, di Indonesia, kita sebagai orang percaya yang sering disebut dengan sebagai orang atau sebagai minoritas, di mana kita sering mengalami banyak tekanan-tekanan pada saat ini. Boleh kita kaitkan juga dengan berbagai persoalan intoleran yang telah terjadi selama ini. Kedua, persoalan dan pergumulan yang mengglobal saat ini, yaitu merebaknya wabah pandemi virus COVID-19 atau dengan nama lain yang sering kita dengar, yaitu virus corona. Pandemi ini sangat berpengaruh besar pada tatanan seni kehidupan kita orang percaya. Melalui nats ini kita diingatkan bahwa Allah tidak pernah meninggalkan setiap orang yang percaya dan berharap kepada-Nya. Walaupun sisi manusianya kita, kita sering merasakan yang namanya penderitaan. Sehingga dalam menghadapi penderitaan itu kadangkala kita merasa putus asa, pesimis, putus pengharapan, dan malah mengalami kesesakan yang menurut kita tidak ada ujungnya. Dengan keadaan seperti ini, setidaknya setiap umat percaya berseru kepada Allah agar Allah sendiri bekerja melepaskan dan dari kita dari penderitaan. Kedua, dengan cara ini juga setiap orang percaya dapat merenungkan dan dapat mengevaluasi diri. Yang terutama dan terpenting adalah bagaimana kita mempersiapkan diri agar apabila Sang Raja datang kelak, Dia menemukan kita sedang melakukan kehendak-Nya, maka kita akan diangkat masuk ke dalam kerajaan-Nya serta ikut memerintah bersama-sama dengan Dia. Tetapi barang siapa tidak memiliki semuanya itu, apa yang dikatakannya tadi, ia menjadi buta dan picik, karena ia lupa bahwa dosa-dosanya yang dahulu telah dihapuskan. Oleh karena itu, Bapak Ibu yang saya kasihi dalam kasih Kristus Yesus, ma ya'ita banua Niha Keriso samati khö Lowalangi, si no mamondrongo taroma li Lowalangi ba zi ma'ökhö andre. Lö mamalö göi da'e, ma taroma li Lowalangi andre ya tobali ia si tobali famehi'a dödöda, ba ya si tobali ia göi fangabölöda ba wohadapi fefu ngawalö hadia zalua ba ginötö andre. Ya lö mamalö so khöda wana'a tödö. Ya lö mamalö so khöda wondrara dödö. Ya lö mamalö so khöda mata'okhögö wamati saro khö Lowalangi. Heŵa'ae ta'ila ba aboto ba dödöda, wa ya'ita niha ha si kolia sanörö ita ba we'aso ba wekoli ba gulidanö andre. Si manö zui na alua nifotöi mbaŵa wa'amate andre. Wa lö dania dozi ita, ma wa fefu itare dania, oi tatörö nifotöi ba wandruhö wa'amate. Andrö selagi so ginötö atau selagi masih ada waktu, Tuhan memperkenankan kita, da ta'oguna'ö ginötö da'ö. Heŵa'ae na menurut ya'ita, me no alua nifotöi ba li Inggris social distancing. Ya, bagaimana kita menjaga diri satu dengan yang lain. Tetapi da ta'oguna'ö ginötö da'ö. Heŵa'ae na menurut ya'ita hal da'ö membosankan, melelahkan, dan mungkin ada hal lain yang membuat kita jenuh. Tapi da ta'oguna'ö ginötö da'ö, si föföna hewisa ita ba wongambatöda, ba wangosisi'ö ya'ita, baik secara pribadi maupun secara komunal. Hewisa ita ba wangosisi'ö fa'aurida samösana ita, ba he göi wongambatöda. Ibe'e khöda ginötö, hewisa ita ba wariawösa, ba wa'asambua, ba wamati khö Lowalangi, tebörötaigö moroi yomo ba nomo. Ma da'e gunania khöda da'e ira ama ira ina, da ta'anggap da'e sebagai hal yang positif. Hewisa ena'ö ya'ita moroi ba wongambatö, te'oroma'ö ita ba wa'aro dödö ba wamati khö Lowalangi. Heŵa'ae na oya gemeta'uö sada'uda'u dödöda. He na oya ngawalö hadia ia zi tobali fanandraigö wamatida ia. Ba imane khöda na tahaogö tabaso nitanö ba dödö dania khöda ba zi ma'ökhö andre ba li Indonesia imane, "Carilah Tuhan, hai semua orang yang rendah hati di negeri yang melakukan hukum-Nya. Carilah keadilan, carilah kerendahan hati. Mungkin kamu akan terlindung pada hari kemurkaan Tuhan." Na ba li khöda imane, "Mi'alui Yehowa ya'ami fefu si lö fayaŵasa ba danö, ya'ami solau satulö andrö khö-Nia. Fa'atulö dödö mifa'ua, ba fa lö fayaŵa mi'alui, ma atö te'orifi ami na bawa wönu Yehowa andrö." Da'ö nidöna-dönania khöda me nitanö ba dödö andre, da ta'alui Ia, ya si'oroi dödöda, tenga börö wa'ata'uda wabah virus corona. Ya sindruhu-ndruhu moroi ba dödöda ahatö ita khö-Nia, ta'alui Ia, ta'o'ö hadia niŵa'ö-Nia. Böi so wa'aombö dödö, böi so wa'aiwö da wangalui ya'ia. Da ta'odödögö fatua so ginötö si no Itehegö khöda. Hulö si manö daroma li Lowalangi ira ama ira ina si tola mafa'ema khöda ya'ita banua-Nia Keriso samati khö-Nia. Ba tadöna-döna ba ngawalö zalua andre wa ya saro ita ba wamati ba wanötöna khö-Nia. Böi aetu wanötönada. Ya lö mamalö aro ita ba wamati ba wanötöna khö-Nia. Demikianlah firman Tuhan yang boleh saya bagikan di tengah-tengah kita, Bapak Ibu. Berbahagialah Bapak Ibu yang senantiasa mendengar, memahami firman Tuhan dan yang melaksanakannya dan yang melakukannya dalam kehidupan sehari-hari. Tuhan Yesus memberkati Bapak Ibu. Samuza tö imane khöda nitanö ba dödö. Carilah keadilan, carilah kerendahan hati, mungkin kamu akan terlindung pada hari kemurkaan Tuhan. Ba li khöda, fa'atulö dödö mifa'ua, ba fa lö fayaŵa mi'alui, ma atö te'orifi ami na bawa wönu Yehowa andrö. Zefania faza 2 ayati 3b. Moroi ba daroma li Lowalangi andre mutolo ami Lowalangi mangandrö. Saohagölö daroma limö si no muhede khöma ba zi ma'ökhö andre Ama Lowalangi. Ba manötöna dödöma wa Ehehamö andrö ni'amoni'ö, da'ö zonönö mangabakhai'ö mamotuhi ya'ia ba dödöma. Da ma'andrö khöu So'aya, ba ya'ugö fa'oya khöma zamösana ndra'aga. Heŵa'ae na ya'aga iada'e ba wamalua, fasumangeta khöu, mafalua ia ba nomoma zamösana ndra'aga. Ba manötöna wa so'ö khöma, wa öfahowu'ö ndra'aga, awö wa öfahowu'ö daroma limö andre si tobali fangorifi nosoma. Fahaö ndra'aga So'aya, moroi ba wa'abölö Gehehamö andrö ni'amoni'ö, irege taroma limö andre no mamalö tobali owu-owu ia khöma. Ba döi Zo'ayaga Yesu Keriso no mangandrö ndra'aga khöu Ama. Yaduhu. Manunö ita, No Mafondrondrongo Liu. Me no tarongo daroma li Lowalangi, ba da tafaogö lida wamaduhu'ö famatida ya'ita niha Keriso föna Lowalangi, musizio ita fefu. Endronga lida. Ya'o mamati khö Lowalangi, Ama si lö ambö fa'abölö, somböi banua si yaŵa awö danö. Ya'o mamati khö Yesu Keriso So'aya ya'ita, Ono Lowalangi si ha samösa, nitema ninania Maria khö Geheha Ni'amoni'ö. Ono nono alawe ia, no manaögö huku ia barö mbawa Fondio Filato. Tefolöfa ia, mate ba lako'o. No möi ia ba mbanua niha tou, no maoso ia moroi ba ngai si mate, me no irugi tölu ngaluo. No manahai ia, möi ba zorugo, dumadao ba gambölö Lowalangi Ama si lö ambö fa'abölö. I'otarai da'ö, mangawuli ia dania, ba wanguhuku niha sauri awö si no mate. Ya'o mamati khö Geheha Ni'amoni'ö, ba ufati asambua mbanua ni'amoni'ö, fefu niha Keriso, ba fa'awösa niha ni'amoni'ö, ba fangefa horö, ba femaoso boto zi mate, ba fa'auri si lö aetu. Yaduhu, mudadao sa. Manunö ita moroi ba Buku Sinunö numero 477, Omuso Dödö Zamati. Kami undang kita berdiri tempat kita masing-masing. Mangandrö ita. Saohagölö Ama ba zorugo wa'ebua dödö fa'omasimö khöma ba ngaluo andre. Me no öbe'e khöma ngaluo awö ginötö si sökhi, irege lö mamalö ba wa'owua-wua dödö göi ma'ondrasi ndra'ugö. Ba he ba nahia wangandrö andre, ba he göi ba nahiama zamösana. He Lowalangi, wanötöna dödöma ba no ösabua'ö ndra'aga ba wamati ba wanötöna khöu, ba wanömöma ya'ugö ba zi ma'ökhö andre. He na faehu-faehu wa'atoröima, ba wanuno ba wamolakhömi ya'ugö misa. Ba manötöna dödöma, ba lö mamalö wa'ebua dödöu khöu. Ma'andrö saohagölö khöu So'aya, daroma limö si no mohede khöma ba zi ma'ökhö andre. Ba heŵa'ae no tematö genonimö ba wama'ema ya'ia ba mbanuamö. Ba manötöna dödöma, Ama, wa Eheha Ni'amoni'ö andrö, da'ö zonönö mangabakhai mamotoki ia ba dödö mbanuamö, gofu heza so ira misa. Iada'e si tobali fangabölö fanuturu lala, gasa-gasa gaso'ekoli ba gulidanö andre. Me no managi Ama ba zorugo, botou ba dangau mbanuamö andre, dozi si no moikuti ibadah misa ba nifalua ba nomo ba mbanuamö Niha Keriso. Ba he göi dozi si no mamondrorogö taroma limö andre. E So'aya, ena'ö ya'ugö manö öbe'e göi khöra wa'abölö, ba ötohugö manö be'e khöra wa'aboto ba dödö, ena'ö göi sabölö manö ira So'aya, ba we'aso ba wekoli ba gulidanö andre, ba wangalui ya'ugö, ba me no manö ba wangorifagu taroma li. Saohagölö Lowalangigu, ba da mato ba danao, fefu hadia ia zi falukha ya'aga göi ba ginötö andre So'aya. Heza da'u-da'u dödöma ba wabah virus corona andre ma COVID-19. He Lowalangi ma ba zorugo, lö aogu dödöma ndra'ugö Ama. Me ya'ugö zombe botoma womosoma ba fa'aurima, andrö ha khöma nötöna dödöma So'aya, ba wangandrö howuhowu fanolo, howuhowu famadödö. Midöna-dönama ötenao ö'efa'ö ndra'aga ya'aga banuamö So'aya. Öfasui ga ölini ndra'aga li alitö andrö khö malaikamö sabölö andrö. Ba wanimbaga ya'aga moroi ba ngawalö wa'abölö wökhö andrö, me no manö wa'abölö virus andre si lö ma'ila So'aya. He Lowalangima, manötöna dödöma, wa ya'ugö wa'abölö'ö göi ndra enonimö soalö ba kesehatan. Me ya'ia irege tanö föna ba wolaŵa, ba me no manö ba wodadaluni göi So'aya, fökhö andre zalua. He Lowalangima, u'awögö ira, fao ira höna khöra be wa'atua-tua. Ba me no manö göi fao wö keluarga, ba ina falukha ira wa'awau dödö So'aya. Tenao ba ngawalö diala ngawalö bahaya wökhö andre. He Ama Lowalangima, fao ndra'aga mafefu, ena'ö lö mamalö göi ba lö ma'uwu ndra'aga So'aya ba basara-basara dödö. Ena'ö göi ma'o'ö fefu göi petunjuk-petunjuk si no tebe'e khöma So'aya. Ena'ö ma'oigö dödöma. Ena'ö göi Ama fefu ngawalö wökhö andre sada'u-da'u dödöma. Ena'ö göi dania tola tebato ia ba isomi fönama si no öhönö göi khöma. He Lowalangi, öfa'efa fabali ndra'aga moroi ba wa'amatesösa So'aya. Ba me no manö moroi ba wa'abölö wökhö si lö mudöna-döna. Idöna-döna wa i'ohahau dödöma gasa-gasa me so mabekoli ba gulidanö. Ba ena'ö inötö si no tehegö khöma da'e, me no göi so ndra'aga ba nayama zamösana ndra'aga. Ba ena'ö göi dozi ma'erönu wa'aurima andre So'aya. Ba ena'ö göi dozi göi ndra'aga lö mamalö ba wongambatöma zamösana ndra'aga. Ena'ö saro ndra'aga ba wamati ba wanötöna khöu. Ba ena'ö ma'oguna'ö sindruhu ginötö andre So'aya, ba wangalui ya'ugö, ba wanuno, ba wamolakhömi ya'ugö ba zorugo ya'aga. Ba da'e göi faduhu khöma So'aya, ba sikoli sanörö ndra'aga ba we'aso ba wekoli ba gulidanö. Andrö manötöna dödöma So'aya, ba ya'ugö fazugi-zugi ba dödöma, ena'ö lö mamalö göi So'aya, si tedou ndra'aga ba baro dödö ba wamati ba wanötöna ba khöu. Böi itehegö aetu wanötönama So'aya, böi itehegö abu dödöma, ba wo'angeragöma zalua, ba me no manö ba wo'angeragö ngawalö lala halöŵö ba mbanuamö, ba wo'angeragö göi ngawalö zoguna ba mbanuamö. Ya'ugö lö bönökhi döma fefu So'aya. Me no göi fa'ema ba daroma li ba nono zingo awö göi ba olofo, ba zangata'ufi Yehowa lö fa'abota lö mamalö ba ngawalö zoguna. Ya si manö höna ngawalö zoguna ba mbanuamö gofu heza So'aya. Arö ira ba wa'aobo dödö, arö ira ba wa'ambö fanötöna khöu So'aya. Ya saro ira ba wamati ba wanötöna ba khöu. Fefu ngawalö noro dödöra, ula dödöra, öfolala khöra dödöma wakhö dödöu. Tara-tara zi falukha fökhö famakao, ba he si no göna fökhö virus corona. Ya'ugö fadöhö moroi ba wa'akhö dödöu So'aya. Ö'akhösi tödöu ira, ba li manö ba li fangaro dödö ba wamati ba wanötöna ba khöu. He Lowalangi ma ba zorugo, da mato ba dangau So'aya wa'aurima andre. He ya'aga ira enonimö gofu heza, ba he göi banua Niha Keriso mafefu. Ena'ö ötolo rorogö ndra'aga zamösana, irege ba ginötönia si dania öbe'e khöma ginötö irege ötolo ohudu-ohudu ndra'aga si mane si to'ölö, irege lö mamalö ndra'aga ba wanuno ba wamolakhömi ya'ugö ba zorugo ya'aga. He Lowalangi ma, dali we'aoma ba ngandröma, ba ma'andrö göi saohagölö khöu ba zi ma'ökhö andre ya'aga ira enonimö si no dela ofakake, si no so ba nonomö andre, si no göi mangai lala halöŵö ba zi ma'ökhö andre, ofania ndra'aga So'aya, isömi tanö föna, ba madöna-döna manö khöu So'aya, ya'ugö tou manö me khöma wa'abölö, ba fa'atua-tua ba mangai ba wobabaya lala halöŵö andre. Irege si tedou göi ndra'aga, ba si tedou göi ba nono ba baro dödö ba wamati ba wanötöna ba khöu. He Lowalangi ma, dali we'aoma ba ngandrö dödöma, ba wato zi osi ngarö föli föndrondrongo ira, ba wato göi zabe'e tödö ba khöra ya'ia manö zohalöŵö ba dödöma. Angandrö wa mane fatörö ba zomasi, ya robai törö ba zomasi nama ba zorugo ya'aga. Ma'andrö ia ba döi Zo'aya ga Yesu Keriso, si no mamahaö ya'aga wa'omasi khö Nama ba wanguma'ö enoni lida. He Ama khöma si so ba zorugo, ya te'anoni dödöu, ya tobali banua fefu niha, ya itörö zomasi ndra'ugö, hulö ba zorugo ya si manö göi ba gulidanö. Öma sökhi ma'ökhö be'e khöma ma'ökhö andre, ba ö'efa'ö khöma horöma si mane fangefa'öma saro zi so saro ba khöma. Böi ohe ndra'aga ba wangandrai, efa'öga ba zi lö sökhi. Me ya'ugö zamatörö banua ba sokhö fa'abölö, abölö khömi ba zi lö aetu. Ya'ahowu. Mi'angawuli si fao fa'ohahau dödö, ba ya tobali nisura Keriso samaduhu'ö ya'ia ba lala wa'aurimi si aroma'ö, ba iada'e ba mi'amogö dödömi ba wanema owulo soroi Lowalangi. Ya mufahowu'ö ami Lowalangi, ya murorogö ami, ya mufo'arö mbawania khömi, ya mu'ebua'ö dödönia khömi, ya mufalema wöinia khömi, ba ya mube'e wa'ohahau dödö khömi ma'afefu, i'otarai wa'aurimi ba gamozua götö danö andre. Yaduhu. Manunö ita moroi ba Buku Sinunö numero 230, U'ila wa no fa'omasi. Ya'ahowu fefu.